Tugasnya nénten tanggung jawabnya. Jangan mangga ring pungkur, ring pungkur, gong. Ring pungkur itu, wau, yang sekali yang tidak, ini sih ada yang tidak. Yang tapi biasanya tempat lain, tolong nih, konsultan kami antisipasi, ada orang mencurigakan, nah, selain ragu, jangan juga nanti memantau, makanya jangan ada yang sampai mendekat selain ragu ya, karena takutnya nanti yang ada mau studio, ada mau batu ya, itu yang bahaya. Kalau ini sedang masalah undang, udah lihat aku. Kelas, Rom, Rom. Kelas koné sana nih, tengah, so. Main, bro. Batu. Ampun, iya, Aduh. Karena gimana? Aduh. Aduh. Belakang, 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 belakang. Mantan Pak, ya, Pak. seseh pamekasnyané para danu ibu betara, leluhur danu alas sampun. Ngiring sadurungé titiang purun matur sareng-sareng nunas ica, dumugi napi sané kapti ring sajeroning tetua tetujon iraga ngaturang ayah ngangkat ring sajeroning taksu sesolahan pacolonanan sida ngamargiang sekala kalawan niskala, malarapan antuk panganjali matur Om Swastiastu. Sué-sué baosan gumi bantuan iki ring Pura Alas Arum, titiang aturang suksma ring manah, riantukan sangkaning kaledangan kasuécan Ratu Ida Dané sami, titiang dangu sendana Dalem Batu Sari ngamolihang galah ngaturang ayah ring sajeroning pamargi sané kangkat. Mangda sampunang titiang langkung ring sajeroning pamargi, taler ngwikan sané sampun wikan ring sajeroning adnyana, ngiring mangkin iraga sareng-sareng malajah nganggo, mangda sampun iraga kangsarang kinak kirangan wiwéka. Riantukan ring jaman Kali Yuga mangkin puniki akéh pisan pementasan calonarang dijadikan sebuah ajang kontestasi, anggon mablok ajum, anggon nyapa kali aku, sehingga nénten kéné akéh wénten rangda tembus, akéh wénten watangané mati, akéh wénten bencana sané terjadi. Napi mawinan? Riantukan kasukseman ring sajeroning pamargi taksu calonarang, ila-ila atur pingit akena tan dimengerti ring pamargi sakadi mangkin puniki. Ngiring, semeton titiang sané kawéntenan ajeng niki kabaosan calonarang piantuk. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah nama tokoh, wénten kabaos Ni Calonarang utawi Walunateng Dirah. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah karya sastra utawi lontar calonarang, geguritan calonarang, kidung calonarang. Calonarang juga bisa diartikan sebagai sebuah seni pertunjukan, wénten pementasan calonarang, niki kabaosan pementasan calonarang, satua kasatuayang, wénten wiracarita rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, yén nak ngajin darma kapatutang kéné dadina. Yén nak ngajin darmaning pangiwan asapuniki kadadosnyané, niki tutur satua kasatuayang, mangda prasida kasuksmanyané, tetujonnyané, ngruak sahananing buta kala pang dadi déwa. Ngruak ring sajeroning buana alit kalawaning buana agung kalpapura. Sakondén nyakupang tangan ring ajeng linggih Ida Batara, napi wénten ada rangda ka, ada barong, da nyén slepeng layan, da nyén gambah bona, da nyén delik matanya, buta lan kala nyén déwa, sing wonang déwa nyakupang tangan ring Ida Batara. Sangkaning iraga perlu, yén nak luh, iraga perlu mategur, mabusung gonjér, yén nak wani perlu iraga beretika, makamen mudeng ané patut, pang sing satua punyah aba ka tengah, uug pura. Sangkané barong rangda ornamenné nganggén kaca, nganggén mirah, kaca cerminan lawan sesuluh, suba bagus, suba jegég, sing goban iraga katangkil ka pura, pang sing gobané raksasa aba ka pura. Pang nyidang cerminan lawan anggon sesuluh, pang nyidang iraga ngelah pamikiran ané madan batu mulia, mirah watang wak ring sajeroning pamargi, buana alit lan buana agung, tetujonné jani iraga ngalih rasa, ngalih ciri, mintonin linggih Ida Batara, yén mabalik, alih Batara kapintonin, mapan iraga dakin dados dangu Ida Batara, sing nawang dija kadén tongosé, rasa anggon menilai mangkin, saja sing Ida Batara ledang kén iraga sareng sami panjak Ida Batara, mapan iraga dakin dados manusa, iraga perlu ngalih media pembuktian, madasar rasa laksana sané patut. Raga masrah kén Ida Batara, nunas ica kén Ida Batara, menawi ten minab wénten ring sajeroning pamargi kangkat, wenang jani iraga sombong, jumbuh, nyapa kadi aku. Dengan niki kabaos calonarang jangkep mapan makasami sampun kadagingan. Nah, mangkin yéning sampun iraga ngerti kén kasuksman calonarang punika tetujonnyané ngruak, mangkin iraga ngundang ngatak sahananing aneluh mesti naranjana ané ngelah ring sajeroning aji panugigan. Élingang. Ngundang sahananing aneluh mesti naranjana ané ngelah ring sajeroning aji ugig, diastun malajah meli keturunan, diastun ngamolihang panugrahan Betara. Yéning sampun ugig pamarginé, undang ngatak ya. Yén sing bisa ban basa Pangundang, basa Kawi, basa Jawa kuno, utawi rah, rah, ruh, ruh, réh, réh, reng, reng, ah, ah, oh, oh, sing ngerti ban basa kéto, né ada banten manusa nunggal jenana. manten pinaka paneges né suba ngadan, sing iraga ngundang ia pasti teka, mapan niki media simbol piranti paneges, neges ring sajeroning pamargi, sing ngundang ia pasti teka, mapan segaran ngadanan, pejati ngadanan. Niki sampun pastika kejadiannya, yén iraga percaya magama Hindu, magama simbol. Wah, liwat mai. Ulian punya, ulian surya siu, saja panak suba patuh idungné, saja kurenan jumah suba tis sirepné, jani iraga ngundang ulian sangkaning arak. Ulian punya, jani sing kéngkén kéwala hukum sebab akibat pasti akan terjadi. Sangkaning léak linggih ing aksara, léak sipat, élingang, Ida mapica kalih, darma katening léak. Yén darma sipat baik, yén léak sipat jelek. Nyén ja ngelah sipat setata ngemasin biuta, ngaé anak sakit ati, to né madan sipat léak. Yén liak linggih ing aksara, ada dasa guna, dasa bayu, dasa aksara, karingkes marajaning panca tri dwi aksara, ang kalawaning ah, gelar ongkara sungsang, balik ngadeg dadi sungsang, ngelah ané madan Aji Pungiwan. Belih panabuh ugig pajalan ya, anak dadahné, kuren dadahné, makasami tika pinaka pungruak, pang nyidang menék tingkat pelajar ya. Tempat ané linggah, ané bet, alas bisa diartikan sebagai sebuah pondasi dasar. Arum mi Sampun pastika genah dasar linggih Ida Batara ring Dalem Alas Arum, sampun pastika becik melah nika mawinan gumi mawasta gumi Alas Arum, dalem linggih Ida Batara Siwa, batuan batu dasar kuat gagah. Né gumi wayah, boya ja gumi mara ibi, tapi malih kasarengan antuk pasemetonan Ida ring gumi Sahanur, Sanur, Sah, Nur, Nur cahaya, besik, Sah to, Sa to besik, Nur to cahaya. Gumi ané ngendih kasarengan antuk gumi ané pageh, ané langgeng, né perlu jaga, pang nyidang iraga paras naros saguluk semaya pageh. Pasemetonan Ida Batara perlu jaga sekalané raga, perlu matindak, pang nyidang iraga mabesikan. Nah, mangkin titiang nénten akéh matur ring semeton niki menawi ten minab wénten ring sewidangan Batuan, Sukawati, Gianyar, tur ring Buaya, napi adan gumi riki titiang nénten uning. Menawi ten minab wénten semeton titiang riki sané seneng malajah ring sajeroning sastra keturunan beli utawi panugrahan Betara. Wénten sabeten tanah, wénten saduur langit, sabda petala, sabda loka. Yén raos ring sajeroning sabda petala, atala, dwitala, sutala, tala, tala, petala, dasar gumi. Wénten sabda loka, wénten ané kabaos alam Brahmana loka ané paling maduur. Nggih, papan pangayahné ini ada. Kéwala élingang ané ugig, tiang ten ngundang di duur tanah, di betén langité. Kaon ja tiang ini sangkaning indik duén Alas Arum, titiang nyadia dados tatakan caru. Orang kan tindih kén duén Alas Arum, orang kan subakti kén duén Alas Arum, sakit iraga ba kabalian ngumai ngalih sesikep. Nyamoné kat orang bisa ngléak, nyameto kat orang bisa ngléak, ngalih raga sesikep, pangasrén, pangéger, panglaris, magelo-gelo, dadi biar di mana pangugig. Nika ané kabaos sungsang léak keturunan. Mangkin titiang maturin, sané nglarang ring sajeroning panca kasu, tur ngamel ring sajeroning panugrahan panca kasu, ritatkala ri tepengan jaman Kali Yuga, wantah duén Dalem Nusa, sané mawasta sugra titiang Ratu Gedé Mas Mecaling. Ida ané ngamel manusia yang mencapai tingkat kesempurnaan, sané kabaos Ida Ratu Gedé Mas Mecaling sugra. Liu tangkil ka Nusa, kat di Nusa mulih angon saput poleng. Disubané kéto sesana tan nginutin pamargi rered duén Dalem Nusa. Nyén ngranang ulian iraga sing bisa nguni linggih Dalem Nusa. Ada né ngamolih panugrahan Dalem Nusa di Batuan. Ada né ngamolih panugrahan Prajapati Dalem Kayangan ring Batuan, ané ugig pajalané, élingang. Ané ugig. Saluir sareng luh, terus pinrangga ané nglarang sajeroning Darma Weci. Beneh pangundangan napi pelih? Yén suba nglarang darma weci, ongkara sungsang dadi ngadeg, da gugul ya biin. Suba beneh, pajalannya suba ngisep sari, mapan ada kata dharma dalam weci nika. Saluir sarana luh, kita ranjau ané nglarang saroning aji pamugegan menang kasomya. Mungkin semeton ida sané wénten ring Batuan ngiring sareng-sareng iraga nglajah niki wantah simbol satua kasatuayang konsep tantra kekuatan yantra simbol mudra dan aksara. Niki simbol makasami ring saroning pangati sangkaning dueg nak odah-odah pidan. Sepané nak Bali-Bali melajah sastra, tutur bana, mabalih topéng, mabalih wayang, mabalih calonarang, dini nak Bali-Bali dueg, mapan nak Bali-Bali beragama perilaku, bukan beragama teori. Nggih, semeton titiang sareng sami, pemuda ini titiang matur, ring ajeng linggih Ida Batara sesuunan titiang ring luhuring kahyangan tiga sané wénten ring Suwidangan Sukawati Batuan puniki, taler semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, sang sapasira ja purun. Ritatkala ada ané madan sesolahan, ada ané madan pamargi ring sajeroning ayu kangkat, ada ané nyemak gaé ugig, tur mabencana ring sajeroning ayu kangkat, pitung keturunan mati salah pati ulah pati. Élingang, nika bisaman duén dalem pakrisen. Dan jejeh pecalang ngaturang ayah, ritatkala taksu kamargiang, dané jero mangku ngaturang ayah, ritatkala taksu kamargiang, tukang gamel tur setiosnyané, mati ja raga ulian raga ngaturang ayah, pitung keturunan ané ugig matiang raga kal nepuk ané madan kebiasaan. Élingang, kebisaman duén dalem pakrisen. Da raga jejeh, ya raga ngelah sesuunan sakti ring Pura Alas Arum, ngudiang raga milah malih sesikap pemai. Ada kata pantes bisa tur dadi. Sing dadi misi watangan. Apa ngranang sing dadi? Sing dadi raga misi ané madan pangundangan, apa ngranang sing dadi? Ada kata dadi pantes tur bisa, wé. Tu pang raga ngerti kén kasuksman. Ngiring, suksma, suksma titiang matur, ring semeton sareng sami, pamuputnyané, sumetin tanah, saduur langit, menéh papan palian, sahananing luh, mesti neranjana, ané melarang siraning aji, pamugigan. Ngiring mangkin, yén nénten mrasidayang niki, ring sétra wé, dados niki wau alit, wau kelas 2 SD, taler niki nak truna kari bajang, dados pintonin. Nyén dadi ngaturang ayah bin mani bin puan, kéwala élingang pang saja, pang ikhlas, da ngaba gegemet kéné kéto. Nggih, suksma titiang, ané wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura ring semeton sami, kasina kanggo parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Cik motor, cik motor. Bisa, bisa. Pinggir, nggih. Dalam, nggih. Menang, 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 menang. Menang, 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 menang. Kalian, kalian lagi, kalian. Kalian lagi.